Großer Gott, und wir wollen heute Abend vor dir stehen. Tu es un grand Dieu et nous voulons être debout devant toi ce soir. Und es geht nur um dich. Il ne s'agit que de toi. Es geht nicht um Menschen, um Werke. Il ne s'agit pas d'humains ou d'œuvres. Es geht um dich. Mais il s'agit ce soir de toi. C'est toi le centre. Dich. Tu es le centre. Und alles, was drumherum ist, Tout ce qui est autour ist gar nicht so wichtig. n'est pas important. Unser Gott ist wichtig. Notre Dieu est important. Unser heiliger Gott, Notre Dieu saint, ist wichtig. lui, il est important. Und ist willkommen. Il est bienvenu. Ist willkommen. Il est bienvenu. Und wir lieben ihn Et nous l'aimons von ganzem Herzen. de tout notre cœur. Könnt ihr Amen sagen? Vous pouvez dire Amen à cela? Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Einen schönen guten Abend. Bonsoir à tous. Alles, was drumherum ist, ist unwichtig. Tout ce qui est autour n'est pas important. Gott ist wichtig. Dieu est important. Ich war manchmal auf Konferenzen Parfois, j'étais à des conférences. und da war 5% für Gott Il y avait 5% de Dieu und alles andere war Verpackung. et le reste, c'était de l'emballage. Und wir wollen nicht viel Verpackung haben. Et on ne heute veut Abend. pas avoir beaucoup d'emballage ce soir. Wir wollen das Inhalt haben. On veut avoir le contenu. Das ist unser Gott. Ça, c'est notre Dieu. Amen. Amen. Ganz kurz für eine Frage, Courtement, une question, weil ich neugierig bin. parce que je suis curieux. Wer kommt aus Deutschland? Qui est d'Allemagne? Okay, fast die Mehrheit. Presque la majorité. Okay, wer kommt aus Frankreich oder französische Schweiz? Qui est de la France, Suisse française? Okay, es bleibt ja kein Schweiz mehr übrig jetzt. Il n'y a presque plus de Suisse maintenant. Wo sind die Schweizer? Où sont les Suisses? Okay. Es gibt Leute, die haben 3-mal die Hand hochgemacht, aber es ist okay. Il y a des gens, ils ont levé 3 fois la main, mais c'est OK. Demo Shakarian Demo Shakarian, war ein großer Mann Gottes. c'était un grand homme de Dieu. Er ist der Gründer von der ganzen Geschäftsleute des Evangeliums auf der ganzen Welt. Et c'est celui qui a fondé le mouvement Les Hommes d'Affaires du Plein Évangile dans le monde entier. Und sein letzter Auftritt, Et son dernier séminaire, war schon weit über 80. il avait plus de 80 ans. War im Rollstuhl. Il était en chaise roulante. Konnte nicht mehr predigen. Il ne pouvait plus prêcher. Es war in New York. C'était à New York. Und es waren 3000 Leute da. Et il y avait 3000 personnes qui étaient là. Und am Ende haben sie ihm das Mikro gegeben. À la fin, ils lui ont donné le micro. Und hat nur gefragt, Et il n'a que demandé, wer möchte gesegnet werden? qui voudrait être béni? Dann haben sie alle die Hand hochgemacht. Tout le monde a levé la main. Dann hat gesagt, dient dem Herrn. Alors il a dit, servez le Seigneur. Und plötzlich sind viele Hände runtergegangen. Et tout d'un coup, beaucoup de mains se sont baissées. Aber das stimmt, wenn du dem Herrn dienst, dann wirst du gesegnet. Mais c'est juste, quand tu sers le Seigneur, tu es béni. Heute Abend habe ich eine Botschaft, Ce soir, j'ai un message, aber vorher möchte ich euch etwas erklären. mais avant, j'aimerais vous expliquer quelque chose. Es gibt 2 Ebenen. Il y a 2 niveaux. Es gibt die Ebene des Wissens Il y a le niveau du savoir und es gibt die Ebene der Offenbarung. et il y a le niveau de la révélation. Wissen Le savoir, hat man mit dem Verstand. on l'a avec l'intelligence. Offenbarung La révélation von der Bibel de la Bible, bekommt man vom Heiligen Geist. ça vient du Saint-Esprit. Ist der Geist der Offenbarung. C'est l'esprit de révélation. Pastoren, Lehrer, Evangelisten Les pasteurs, les enseignants, les évangélistes, den öfters Wissen geben. ils donnent souvent du savoir. Und es ist gut, dass wir biblisches Wissen haben. Et c'est bon qu'on ait du savoir biblique. Auch Zeugnisse Aussi les témoignages und Prinzipien, et les principes, sehr gut. c'est très bon. Aber Propheten und Apostel, Mais les prophètes et les apôtres,
geben nicht allein Wissen weiter, Ils ne transmettent pas que du savoir, sondern sie setzen Offenbarung frei. mais ils libèrent la révélation. Der Geist der Offenbarung L'esprit de révélation, hat eine ganz andere Ebene. c'est un tout autre niveau. Der berührt nicht deinen Verstand, Il ne touche pas ton intelligence, sondern es berührt dein Geist. mais ça touche ton esprit. Wenn du es nicht weißt, Si tu ne le sais pas, du bist ein lebendiger Geist. tu es un esprit vivant. Du wohnst in einem wunderbaren Körper, Tu habites dans un corps merveilleux. du hast eine Seele, Tu as une âme, aber du bist ein wiedergeborener Geist. mais tu es un esprit né de nouveau. Wenn du Jesus Christus angenommen hast, dann hast du die Offenbarung von ihm bekommen, Si tu as Jésus en toi et que tu as la révélation de Jésus-Christ en toi, dann bist du ein Kind Gottes alors tu es un enfant de Dieu und dein Geist ist wiedergeboren. et ton esprit est né de nouveau. Und wir brauchen diesen Geist der Offenbarung. Et nous avons besoin de cet esprit de révélation. Wir haben zu lang zufrieden gemacht, wenn wir nur Wissen haben. Et pendant longtemps, on n'était satisfait qu'avec du savoir. Aber Gott möchte einen Geist der Offenbarung freisetzen. Mais Dieu aimerait libérer un esprit de révélation. Weißt du, wenn du Offenbarung von Gott bekommst, Tu sais, si tu reçois de la révélation de Dieu, wenn dein Geist gefüttert wird von Offenbarung Gottes, quand ton esprit est nourri par les révélations de Dieu, du wird es ganz leicht sein, Offenbarung Gottes zu bekommen in der Seelsorge, wenn du für jemanden betest. alors ça va être très facile de recevoir une révélation quand tu pries pour quelqu'un dans la cure d'âme. Es kann auch in deinem Alltag sein. Ça peut aussi être dans ton quotidien. Ich habe eine große Räumlichkeit gekauft für die Gemeinde Moi, j'avais acheté un grand immeuble pour l'église und ich war beim Banker et j'étais chez le banquier und da hat man die ganzen Papiere gemacht für den Kredit. et il m'a donc montré tous les papiers pour ce crédit. Im Moment, wo ich unterschreiben wollte, Et au moment où je voulais signer, hatte ich eine Offenbarung. j'avais une révélation. Unterschreib nicht. Ne signe pas. Und ich habe dem Banker gesagt, Et j'ai dit au banquier, es war meine Hausbank, c'était ma banque que j'avais depuis longtemps, ich werde es nicht nehmen. je ne vais pas prendre ce crédit. Ich nehme keinen Kredit bei Ihnen. Je ne prends pas le crédit chez vous. Der Mann, der mich beratet hat, der mich begleitet hat, Donc l'homme qui m'avait conseillé, qui m'avait accompagné, der hat mich so angeschaut, il m'a regardé so, comme ça. der Banker war verschnupft Le banquier était très étonné, und sauer fâché, und ich bin gegangen. et je suis repartie. Und mein Berater Et mon conseiller, sagt, Piero, bist du verrückt? il me dit, Pierrot, tu es fou. In 2 Wochen ist die Versteigerung, du wirst keinen Kredit bekommen. Dans 2 semaines, il y a la vente aux enchères, tu n'auras pas de crédit. Ich hatte die Offenbarung, Mais j'avais la révélation. nimm ihn nicht. Ne prends pas celui-là. Ich mach's kurz. Je vais courte. Es geschah ein Wunder. Il y a eu un miracle. Ich bekam das Geld, J'ai reçu l'argent, viel günstiger, beaucoup moins cher, 2 Tage vorher. 2 jours avant. Ich habe viel Geld gespart. J'ai économisé beaucoup d'argent, Hunderttausende. des centaines de milliers. Wir brauchen Offenbarung. Nous avons besoin de révélation. Amen. Amen. Unsere Kinder brauchen Offenbarung. Nos enfants ont besoin de révélation. Unsere Alte brauchen Offenbarung. Nos vieillards, nos vieilles personnes ont besoin de révélation. Kinder Gottes Les enfants de Dieu sind berufen, Offenbarung von Gott zu bekommen. sont appelés à avoir des révélations de Dieu, Übernatürlich. surnaturelles. Wenn ich gerade von Demos Schakarian rede, Quand je parle comme ça de Demos Zacharias, war ein Landwirt c'était un agriculteur und ein Viehzüchter et il avait des bêtes und hat immer vom Viehmarkt Kühe und Rinder gekauft. et Die Wo et die Böe. il achetait toujours des veaux et des bœufs à la foire, des bêtes. Und wurde sehr, sehr reich. Et il est devenu très riche. Und seine ganzen Kollegen haben gesagt, wir verstehen das nicht. Et les collègues disaient, nous, on ne comprend pas. Du kaufst Kühe, wie wir niemals kaufen würden. Toi, tu achètes des vaches que nous, on n'achèterait jamais. Und die waren gesund. Et elles étaient en bonne santé. Du hast die teuer verkauft wieder. Après, tu les as vendues très cher. Wir kaufen manchmal wunderbare Kühe. Parfois, nous, on achète de très belles vaches. Und die bringen wenig Milch und werden krank. Elles donnent pas de lait ou presque pas. Après, elles sont malades. Und dann sagte er, Et alors, il disait, 20 Jahre lang, pendant 20 ans, vor dass ich eine Kuh gekauft habe, avant que j'achetais une vache, habe ich die Hand drauf gelegt. j'ai posé la main. Gott, soll ich die kaufen oder nicht kaufen? Dieu, est-ce que je dois l'acheter, celle-là ou pas?
Und er hat gesagt, ich habe nie keinen Fehler gemacht. Et il n'avait jamais fait de faute. Der Geist der Offenbarung. L'esprit de révélation. Es wurde ein ganz reicher Mann, wie ganz viel für Gott machen konnte. Et c'était un homme qui est devenu très très riche, qui a fait beaucoup de choses pour Dieu. Geist der Offenbarung. L'esprit de révélation. Heute Abend möchte der Geist der Offenbarung da sein. Ce soir, j'aimerais que l'esprit de révélation soit là. Und ich werde einige Sachen predigen, Et je vais prêcher certaines choses wie du vielleicht schon mal gehört hast, que peut-être tu as déjà entendues, aber es hat noch nie gewirkt. mais ça n'a jamais agi. Es ist auf dieser Ebene stehen geblieben. C'est resté à ce niveau-là. Und ich glaube, dass heute Abend Et je crois que ce soir, der Geist der Offenbarung kommen wird. que l'esprit de révélation va venir. Und ein paar viele werden rausgehen Et beaucoup d'entre vous vont ressortir und werden Offenbarung haben. et vous aurez une révélation. Und das verändert dein Leben. Et ça va transformer ta vie. Okay, jetzt fange ich an. Maintenant, je commence. Die Jünger sind zu Jesus gekommen Donc, les apôtres sont allés chez Jésus und sie sagten, et ils disaient, lern uns zu beten. apprends-nous à prier. Wir können nicht beten. On ne sait pas prier. Und du kannst das. Et toi, tu sais. Die Geschichte kennt ihr alle. Vous connaissez tous cette histoire. Gibt ihnen ein Gebet. Il leur donne une prière. Ich möchte nur über das erste Wort Et sprechen. j'aimerais juste parler du premier mot. Wie heißt das? C'est quoi? Unser Vater. Notre Père. Das bedeutet, Ça signifie, du toi und ich, et moi, wir haben einen Vater im Himmel. nous avons un Père au ciel. Du Toi, hast einen Vater. tu as un Père. Der Vater deines Geistes ist Gott. Le Père de ton esprit, c'est Dieu. Du musst wissen, es gibt einen Vater von dir im Himmel. Il faut que tu saches, il y a un Père, un Papa à toi au ciel. Und ich glaube, viele Christen haben das nicht verstanden. Et je crois que beaucoup de chrétiens n'ont pas compris ça. Und jetzt möchte ich ein bisschen erzählen von diesem Vater. Et maintenant, j'aimerais un peu vous raconter de ce Père. Und das ist manchmal leicht zu verstehen, wenn du an deinen eigenen Vater denkst, wie der sein müsste. Et c'est peut-être plus facile à comprendre si tu penses à ton Père comme lui devrait être. Wenn ich Kind bin, Quand j'étais enfant, was bedeutet Vater? qu'est-ce que ça signifie, papa? Für mich war immer Vater der, wie mich schützen kann. Pour moi, mon Père, c'était celui qui peut me protéger. Dieser Gott im Himmel, Ce Père au ciel, dein Vater, ton Père, der kann dich schützen. il peut te protéger. Er ist dein Schutz. C'est ta protection. Wer kann etwas gegen dich machen? Qui peut faire quelque chose contre toi? Welche Hexe? Quelle sorcière? Welche okkulte Leute? Quels gens occultes? Welche Dämonen Quels démons können etwas gegen dich machen, peuvent faire quelque chose contre toi wenn Gott dein Schutz ist? quand Dieu est ta protection? Diese Offenbarung musst du haben. Il faut que tu aies cette révélation. Dann wirst du niemals mehr Angst haben. Alors tu n'auras plus jamais peur, Ist egal von welchen Umständen. peu importe les circonstances. Mein Vater wird mich schützen. Mon Père va me protéger. Du brauchst gar nicht mehr beten. Tu n'as plus besoin de prier. Er ist dein Vater Il est ton Père und er ist dein Schutz. et il est ta protection. Eine Frage, ist Gott schwach Une question, est-ce que Dieu est faible oder ist Gott stark? ou est-ce qu'il est fort? Es gibt so ein altes Lied. Il y a comme ça un vieux chant. Schade, wir singen es nicht mehr viel. Dommage qu'on le chante si peu ou plus. Und im Refrain steht geschrieben, Et dans le refrain, il y a, man kann es so stark singen. et on peut le chanter si fortement. Und der Refrain sagt, das ganze All ist in seiner Hand. Et quand on le chante, le refrain, c'est l'univers est dans sa main. Das ganze All Tout l'univers ist in seiner Hand. est dans sa main. Hast du das schon verstanden? Tu as déjà compris cela? Alle Sterne, alles, was da oben ist, Toutes les étoiles, tout ce qu'il y a là en haut ist in seiner Hand. est dans sa main. Ist Gott gestresst? Est-ce que Dieu est stressé? Jetzt habe ich einen Stern verloren. Oh, maintenant j'ai perdu une étoile. Nein, Non. das ganze All und du bist dabei, ist in der Hand Gottes. Tout l'univers et toi tu es avec dans sa main. Und wenn du an zu glauben hast, Et si tu as une telle foi, dann musst du lernen, über
die sich auf die Straße kleben, Alors, par rapport à ceux qui se collent sur la route, für die wir sagen Weltuntergang, pour ceux qui disent le monde est en train de s'écrouler complètement, es ist alles in der Hand Gottes. tout est dans la main de Dieu. Und du bist in der Hand deines Et Vaters. toi, tu es dans la main de ton Père. Ist noch etwas, das kennt ihr alle wahrscheinlich. Encore une chose que vous connaissez sans doute tous. Gott ist Liebe. Dieu est amour. Und er hat dich und mich so lieb, dass er das Beste, was er gehabt hat, Jesus für dich gegeben hat. Et il t'aime, toi, moi, tellement qu'il a donné le meilleur, Jésus, à la croix pour nous. Gott ist Liebe. Dieu est amour. Und jetzt, warum hast du manchmal Angst und schlechtes Gewissen, zu Gott zu gehen? Et maintenant, pourquoi tu as peur ou est-ce que tu as une mauvaise conscience d'aller chez Dieu? Warum ist Adam und Eva, wie sie gesündigt haben, nicht zu Gott gegangen? Pourquoi est-ce que Adam et Ève, quand ils ont péché, ne sont pas allés vers Dieu? Die hatten nicht die Offenbarung, dass Gott Liebe ist. Ils n'avaient pas eu cette révélation que Dieu est amour. Im Neuen Testament Dans le Nouveau Testament, haben wir die Offenbarung. ils ont une révélation. Gott hat mich lieb, Dieu m'aime so wie ich bin. comme je suis. Und sogar wenn ich gesündigt habe, Et même quand j'ai péché, kann ich zu meinem Gott gehen. je peux aller chez mon Dieu. Ich kann zu ihm gehen, Je peux aller chez lui ohne Angst, sans peur weil er Liebe ist. parce qu'il est amour. Wenn du diese Offenbarung hast, Quand tu as cette révélation, dann lebst du nicht mehr in Ängsten. alors tu ne vis pas dans la peur. Gott ist Liebe. Dieu est amour. Ein Kind Un enfant hat eine riesige Sicherheit, wenn es beim Papa ist. a une grande sécurité quand il est chez son papa. Also das ist was Fantastisches. Tu sais, c'est quelque chose de fantastique. Als Kind, En tant qu'enfant, ich kann mich erinnern, moi je me rappelle, als ich noch klein war, quand j'étais encore petit, war ein Urlaub, on était en vacances, wie der Papa gesagt hat, komm, wir gehen den Wald spazieren. et papa disait, viens, on va promener en forêt, Oder wir gehen schwimmen, ou on va nager, wir gehen Fahrrad on fahren. va faire du vélo. Weißt du, diese Sicherheit. Tu sais, cette sécurité. Mein Vater ist die Sicherheit. Mon papa, c'est la sécurité. Weißt du, ich stehe da vorne, Tu sais, je suis là devant, ohne Angst. sans peur, Nicht, weil ich ein guter Prediger bin, pas parce que je prêche bien, weil ich habe die Sicherheit, Gott ist mit mir. mais j'ai la sécurité, l'assurance, Dieu est avec moi. Ich habe nicht viel zu geben, J'ai pas beaucoup à donner, aber ich weiß, Gott ist mit mir. mais je sais, Dieu est avec moi. Hast du diese Sicherheit, Est-ce que tu as cette assurance dass Gott mit dir ist, que Dieu est avec toi, dass er mit dir ist? qu'il est avec toi? Dein Vater im Himmel, Ton Père dans le ciel, er ist mit dir. il est avec toi. Und das muss dir eine Sicherheit geben. Et il faut que ça te donne une sécurité, Wenn une du assurance. Zeugnis gibst, Quand tu donnes témoignage, wenn du für Kranke betest, quand tu pries pour les malades, kein Leistungsdruck, pas de pression, die Sicherheit Gottes mit mir. l'assurance de Dieu est avec moi. Wenn wir die Offenbarung nicht haben, Si nous n'avons pas cette révélation, da wird uns etwas fehlen. alors quelque chose va manquer. Gott ist Vergebung. Dieu est pardon. Er vergibt gern. Il aime pardonner. Einer meiner Lieblingsverse, Un de mes versets préférés, Johannes 1,9. Jean 1, 9. Wenn ich meine Sünde bekenne, Si moi je reconnais mes péchés, ist Gott treu und gerecht und er vergibt mir alle meine Sünde. Dieu est juste et fidèle pour pardonner tous mes péchés. Mein Vater im Himmel, Mon Père au ciel, wenn ich die Sünde bekenne, quand je reconnais le péché, dann vergibt er mir. alors il me pardonne. Er ist die Vergebung. Il est le pardon. Und ich habe gelernt, Et j'ai appris. und ich sündige immer noch zu viel. Et je pêche toujours encore beaucoup trop. Aber etwas weiß ich. Mais je sais quelque chose. Er ist meine Vergebung. Lui, il est mon pardon. Wenn ich es bekenne, Quand je le reconnais, bekenne. reconnaître. Er ist Liebe, er ist die Vergebung. Il est amour, il est le pardon. Und das ist dein Vater. Et c'est ton Père. Es gibt noch etwas, wo viele Christen darunter leiden. Et il y a encore beaucoup de chrétiens qui souffrent encore de certaines choses. Das heißt Annahme. Ça s'appelle l'acceptation. Gott, dein Vater, nimmt dich an, so wie du bist. Dieu, ton Père au ciel, t'accepte comme tu es. Ich habe schreckliche Zeugnisse von Christen gehört. J'ai entendu des témoignages terribles de chrétiens. Ein junger Mann, Un jeune homme,
Der hat noch einen Bruder gehabt Il avait encore un frère und der war der Liebling von der Mama. et c'était le chouchou de la maman. Und mit dem anderen konnte sie nichts anfangen. Et avec l'autre, elle ne savait pas trop quoi faire. Sie hat ihn abgelehnt. Elle le rejetait. Du warst 16, 17 Jahre alt. Il avait 17, 16 ans. Da bin ich zu der Mutter gegangen Il est allé chez la maman. und ich sagte, warum liebst du den Kleinen und der andere kannst du nicht lieben? Et j'ai demandé, mais pourquoi tu aimes le petit? Pourquoi tu n'arrives pas à aimer le grand? Was die Frau mir erzählt hat. Tu sais ce que cette dame m'a raconté? Eine Christin. Une chrétienne. Sie hat sich scheiden lassen. Elle a divorcé. Sie hasste ihren Mann. Elle haïssait son mari. Und sagst du, weißt du, der ist so meinem Mann ähnlich. Et elle dit, tu sais, celui-là, il ressemble à mon mari. Und sie hat diese Junge abgelehnt. Et elle a comme ça rejeté cet enfant. Und ich kann dir sagen, wir brauchen alle Annahme von unserem Vater. Et je peux te dire, nous avons tous besoin d'acceptation de notre Père. Wenn mein Vater mich annimmt, so wie ich bin, Quand mon Père m'accepte comme je suis, mit all meinen Fehlern, avec toutes mes fautes, da kannst du mich ablehnen. alors tu peux me rejeter. Du kannst mich kritisieren, Tu peux me critiquer, ich überlebe. je vais survivre. Verstehst du? Ich gehe nicht Comprends? kaputt ran. Et moi, je ne vais pas mourir de ça. Wenn Gott mich angenommen hat, Quand Dieu m'a accepté, wenn du mich nicht akzeptierst, si toi tu ne m'acceptes pas, ist doch dein Problem. c'est ton problème. Gott hat mich angenommen. Dieu m'a accepté Und Gott ist mein Vater. et Dieu est mon Père. Und wenn dieser Gott, wie das ganze Universum in der Hand hat, mich annimmt, so wie ich bin, Et si ce Dieu qui a tout l'univers dans sa main m'aime et m'accepte comme je suis, da kann ein riesiger Dämon der Ablehnung kommen. Es ist mir egal. alors il y a un immense démon de rejet qui peut venir, ça m'est égal. Ich habe die Offenbarung, dass Gott mich angenommen hat. Moi, j'ai la révélation que Dieu m'accepte comme je suis. Es war schwer, C'était difficile froh, dass ich das gekannt habe. avant que j'ai reconnu ça. Es war schrecklich, wenn Leute mich kritisiert und mich abgelehnt haben. C'était difficile à l'époque quand ils me critisaient, quand ils me rejetaient. Um mein ganzes Leben etwas zu leisten, um etwas angenommen zu werden. Et toute ma vie, j'ai travaillé, j'étais dans la rentabilité pour faire quelque chose, être accepté. Und jetzt weiß ich, mein Gott hat mich akzeptiert. Et maintenant, je sais, mon Dieu m'a accepté. Und er hat dich akzeptiert. Et il t'a accepté, toi. Wenn du diese Offenbarung hast, Si tu as cette révélation, wenn du diese Offenbarung heute Abend hast, si tu as cette révélation ce soir, du kannst am Seelsorger anrufen. tu peux appeler celui qui te fait la cure d'âme, Du kannst alle Termine streichen. tu peux rayer tous les rendez-vous. Du musst es nicht machen, weil ich sage. Tu n'as pas besoin de le faire parce que je le dis. Nicht, dass dein Seelsorger sich abgelehnt fühlt. Pas que celui qui fait de la cure d'âme se sent rejeté. Gott ist Ruhe. Dieu est la paix, le calme. Gott ist nie gestresst. Dieu n'est jamais stressé. Mein Vater ist nie gestresst. Mon Père n'est jamais stressé. Und manchmal Parfois, sagt der Pierrot, il dit, Pierrot, warum bist du so gestresst? pourquoi est-ce que tu es si stressé? Herr, vergib mir. Père, pardonne-moi. Du bist die Ruhe. Tu es la paix. Mein Vater ist die Ruhe. Mon Père est la paix. Und da brauche ich wieder eine Offenbarung davon. Alors j'ai besoin de révélation pour cela. Mein Gott hat Wertgefühle. Mon Père a des sentiments de valeur. Weißt du, wenn ich zu meinem Gott gehe ins Gebet, Tu sais, quand je vais dans la prière chez mon Père, dann habe ich nicht den Eindruck, dass ich ein Versager bin. j'ai pas l'impression que je suis un loser. Manchmal, weißt du, kennt ihr das Gefühl, du bist Christ, du bist errettet, aber ein Versager. Tu connais ce sentiment, tu es chrétien, tu es sauvé, mais tu n'as que de l'échec en toi. Versagerin. Une qui fait que rien de bien. Und der Teufel, der Ankläger der Brüder, der freut sich drüber. Et Satan, l'accusateur des frères, se réjouit de ça. Und er hilft dir. Et il t'aide. Oh ja, du bist ein Versager. Oui, ben, tu es pas bien, tu es un rien du tout. Wenn du Offenbarung hast, Si tu as une révélation, dass Gott sagt, du bist wertvoll. que Dieu dit tu as de la valeur, Er gibt mir Wertgefühle. lui me donne de la valeur. Er ist die Wertgefühle. Lui, c'est lui qui est toutes les valeurs. Wenn mein Vater Multimillionär ist, Si mon père est multimillionnaire, wenn er alles kann, s'il peut tout, wenn er alles hat s'il a tout, und er liebt mich, et il m'aime, dann habe ich doch Wertgefühle. alors j'ai des sentiments de valeur. Gott ist reich Dieu est riche
Achtung, es kommt ein Kollekteaufruf. Attention, maintenant, il y a une collecte qui va passer. Nein. Non. Weißt du, ich mache mir nie keinen Stress wegen Geld, Vous savez, moi, je ne me suis jamais fait de stress pour l'argent. weil mein Gott reich ist. Parce que mon Dieu est riche. Mein Gott ist reich Mon Dieu est riche und er segnet mich. et il me bénit. Und ich bin kein Bettler Et je ne suis pas un mendiant. und ich werde nie betteln, Et je ne vais jamais mendier. weil mein Gott reich ist, Parce que mon Dieu est riche. weil es mein Vater ist. Parce que c'est mon Père. Und ich stehe beim Notar im Testament drin. Und jetzt gibt es einen anderen Gott, von dem müssten wir manchmal ein bisschen Angst haben. Et maintenant, il y a un autre Dieu dont nous devons avoir un peu peur. Ein Vater, wie sein Kind liebt, Un papa qui aime son enfant, der gibt ihm auch Korrektur. parfois il le corrige. Weißt du, wenn Gott dir Korrektur gibt, Tu sais, si Dieu te corrige, dann ist es für dein Gutes. Es ist gut. c'est pour ton bien. Weißt du, wenn Gott uns nur streicheln würde Tu sais, si Dieu ne faisait que nous caresser und würde sagen, es ist gut, hast gut gemacht, bist wunderbar, es ist gut, et il disait tout le temps, c'est bien, t'as bien fait, c'est bon, dann wirst du sehen, wie dieser Mangel, wie du hast, et tu verrais que les manques que tu as, diese Fehler, wie du hast, ces fautes que tu as, und Gott kann dich dann nicht gebrauchen. et Dieu ne peut pas t'utiliser alors. Gott möchte dich gebrauchen. Mais Dieu veut t'utiliser. Gott möchte dich gebrauchen. Dieu veut t'utiliser. Wenn er dir manchmal Korrektur gibt, Et quand il te corrige parfois, es tut manchmal weh, parfois c'est douloureux, aber dann erkennst du etwas. mais alors tu reconnais quelque Du chose. veränderst etwas. Tu changes quelque chose. Und Gott sagt dann, jetzt kann ich dich viel stärker gebrauchen. Et Dieu dit alors maintenant je peux t'utiliser de façon beaucoup plus puissante. Und manchmal gehe ich zu ihm Parfois je vais vers lui und sage ihm, Herr, et je lui dis Seigneur, wenn du mich verletzen willst oder mir etwas sagen willst, was ich falsch mache, sag es. je dis Seigneur, si tu veux me blesser, me dire quelque chose qui est pas bien, alors fais-le, dis-le. Ich bin bereit, Buße zu tun. Je suis prêt à me repentir. Ich bin bereit zu weinen, Je suis prêt à pleurer, mich zu entschuldigen. mais à m'excuser. Aber dann weiß ich, Mais alors je sais dass Gott mir mehr anvertrauen kann. que Dieu me fait confiance. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Wenn manchmal Gott dich zurückzieht Si parfois Dieu se retire und nimmt dir etwas weg, et il te prend quelque chose, dann macht er das, alors il le fait. weil er dich gebrauchen möchte und weil er dich lieb hat. Parce qu'il veut t'utiliser, parce qu'il t'aime. Diese Offenbarung brauchen wir auch. Cette révélation, on en a aussi besoin. Gott ist unser Heiler. Dieu, c'est celui qui nous guérit. Du bist der Gott, mein Arzt. Dieu, tu es le Dieu, mon médecin. Vor dass Jesus gekommen ist. Avant que Jésus soit venu, Jesus hat nur die Heilungskraft verstärkt. Jésus n'a que amplifié la puissance de guérison. Die Heilung kommt von Gott. La guérison vient de Dieu. Er ist mein Arzt. Il est mon médecin. Amen. Amen. Gott ist Heilung. Dieu est guérison. Und ich kann noch ganz viel erzählen, Et je peux raconter encore beaucoup, was dieser Gott, ce que ce Dieu, dein Vater, ton Père, alles ist. tout ce qu'il est, Alles. tout. Und du brauchst eine Offenbarung. Et maintenant, tu as besoin de révélation. Und viele Christen haben diese Offenbarung nicht bekommen. Et beaucoup de chrétiens n'ont pas reçu cette révélation. Die wissen es, Ils le savent, aber sie haben keine Offenbarung. mais ils n'ont pas eu la révélation. Und wenn du keine Offenbarung bekommen hast Et si tu n'as pas eu de révélation de cela, von deinem Vater, de ton Père, das Wort Vater, le mot Père, wenn du keine Offenbarung hast, si tu n'as pas une révélation, dann wirst du dich immer benehmen alors tu vas toujours te comporter wie ein Waisenkind. comme un orphelin. Und weißt du, in der Gemeinde Jesus gibt es viele weise Kinder. Et dans l'église de Jésus, il y a beaucoup d'orphelins. Sie sind errettet, Ils sont sauvés, sie lieben Jesus, ils aiment Jésus, sie lieben Lobpreis, ils aiment la louange, aber sie sind weise mais ils sont orphelins und sie benehmen sich als Weise, et ils se comportent comme des orphelins weil sie nicht die Offenbarung des Vaters haben. parce qu'ils n'ont pas eu la révélation du Père. Und wenn du weise bist, Et si tu es orphelin, menschlich gesehen, humainement, hast du fast dein ganzes Leben Mangel, tu as presque toute ta vie des manques weil du keinen Vater gehabt hast. parce que tu n'as pas eu de Père. Du fühlst dich nicht geschützt, Tu ne te sens pas protégé, du fühlst dich kraftlos, tu te sens sans force, du hast nicht genug Liebe, tu n'as pas assez d'amour, keine Sicherheit, pas de sécurité, du kannst doch schlecht vergeben, tu peux difficilement te pardonner, du hast keine Annahme,
Tu ne te sens pas accepté, Du bist nicht in der Ruhe drin. tu n'es pas dans la paix, Du hast keine Wertgefühle. tu n'as pas de valeur, Du fühlst dich arm. tu te sens pauvre. Und das ist der Zustand von einem geistlichen Weise. Et ça, c'est l'état spirituel d'un orphelin chrétien. Und wir haben Generationen Weise in Gemeinde drin. Et nous avons des générations de chrétiens orphelins dans l'Église. Und da gibt es Leute, Et alors, il y a des personnes, die haben Jesus angenommen, ils ont accepté Jésus, die lieben Jesus. l'amour de Jésus, Und sie reden ganz viel mit Jesus. et ils parlent beaucoup avec Jésus. Die haben einen Pastor, Ils ont un pasteur, die haben Gemeinde ils ont une église, und die lieben die Salbung. et ils aiment l'onction. Aber sie haben keine Beziehung zum Vater. Mais ils n'ont pas de relation avec le Père. Und dann haben die Mangel in ihrem Leben. Alors, ils ont des manques dans leur vie. Und das möchte Gott nicht haben. Et ça, Dieu ne voudrait pas. Und es gibt viele Ursachen davon. Il y a beaucoup de causes pour cela. Ich habe mal ein interessantes Gespräch gehabt mit einem katholischen Priester. J'avais eu une discussion intéressante avec un prêtre catholique. Ich war in der katholischen Kirche. Donc, j'étais à l'église catholique. Was mich gestört hat, Et ce qui me gênait, ist, dass öfters in der katholischen Kirche die Maria ganz groß ist et ce qui me gêne souvent à l'église catholique, c'est que souvent Maria, elle est très grande und Jesus ist ganz klein. et Jésus est tout petit. Und da habe ich mir gesagt, du, ich liebe auch Maria, aber ist das nicht übertrieben und Jesus ist ganz klein und vom Vater redet man relativ wenig? Et je lui ai dit, écoute, est-ce que c'est pas un peu exagéré? Marie, elle est très grande, Jésus est tout petit, et le Père, en fait, on n'en parle pas du tout. Man redet viel von Gott, Et il parle beaucoup de Dieu, aber nicht von diesem Vater. mais pas de ce Père. Und er hat dann mal gesagt als Antwort, Alors, la réponse qu'il m'a donnée, weißt du, so viele Menschen haben Probleme mit Autoritätspersonen und mit diesem Mann-Vater. et il me dit, tu sais, beaucoup de personnes ont des problèmes avec cette autorité et avec ce homme-père. Und das ist der Grund, warum wir Maria rein vorgeschoben haben. Et c'est la raison pourquoi on a comme ça poussé Marie à l'avant. Weil Maria ist lieb, Parce que Maria est gentille, auch viele Männer, beaucoup d'hommes aussi, wenn sie verletzt sind, quand ils sont blessés, können besser mit Maria beten wie mit Gott. ils peuvent mieux prier avec Marie qu'avec Dieu. Die meinen es wahrscheinlich gut. Ils pensent sans doute bien faire, Ich möchte nicht kritisieren, je ne veux pas critiquer, aber sie haben diesen Vater im Himmel nicht. mais ils n'ont pas ce Dieu Père au ciel. Es ist ersetzt worden Ça a été remplacé durch die Mutterkirche, par l'Église mère, ein bisschen von Jesus, un peu de Jésus, ein bisschen viel von Maria. un peu beaucoup de Marie. Und das sind, möchte ich sagen, ganz nette Menschen, wie Gott lieb haben, Et ce sont des personnes très gentilles qui aiment Dieu, aber sie sind öfters weise. mais souvent ils sont orphelins. Auch in charismatischen Kreisen Aussi dans les milieux charismatiques, gibt es viele Leute, il y a beaucoup de personnes, die reden den ganzen Tag von Jesus. toute la journée ils parlent de Jésus. Das ist nicht falsch, C'est pas faux, aber ich merkte, sie haben keine Beziehung zum Vater. mais je remarquais ils n'ont pas de relation avec le Père. Das Wort Vater, Le mot Père, wenn du die Offenbarung hast, quand tu as la révélation, gibt die Reife. te donne de la Sagesse. sagesse. Du wirst reif werden Tu vas être mûr aufgrund von diesem Vater, von dieser Erkenntnis. sur la base de ce Père, de cette révélation. Ich möchte ganz besonders Männer ansprechen. J'aimerais surtout parler aux hommes ce soir. Männer, die vielleicht kein Bilderbuchvater gehabt haben in ihrem Leben. Qui n'ont peut-être pas eu ce Père humain modèle qu'on aurait aimé avoir. Vielleicht war dein Vater cholerisch oder brutal oder Alkoholiker. Peut-être que ton papa était colérique, brutal ou alcoolique. Hat keine Zeit für dich gehabt. Il n'avait peut-être pas le temps pour toi. Er hat dich öfters runtergemacht. Souvent, il te cassait plus qu'autre chose. Und jetzt, wie sollen so Männer eine Beziehung zum Vater im Himmel haben? Maintenant, comment ces hommes doivent avoir une relation avec ce Père dans le ciel? Sie brauchen eine Offenbarung. Ils ont besoin de révélation. Eine Begegnung mit diesem Vater, Une rencontre avec ce Père wie dieses weise Gefühl wegnimmt. qui leur enlève ce sentiment d'être orphelin. Ich treffe so viele Männer Je rencontre tellement d'hommes und ich habe eine prophetische Vision für die. et j'ai une vision prophétique pour eux. Ich weiß, Gott möchte sie gebrauchen, Je sais, Dieu veut les utiliser, aber sie machen nicht, weil sie so schwach sind. mais ils ne le font pas parce qu'ils sont trop faibles. Sie sind wie weise Kinder. Ils se sont comme des orphelins. Sie haben geistlich gesehen keine
Sicherheit. Spirituellement, ils n'ont pas d'assurance. Und öfters Et souvent, oder fast immer, ou presque toujours, sie haben keine Beziehung zum Vater. ils n'ont pas de relation avec le Père. Eine Liebesbeziehung mit dem Vater. Une relation d'amour avec le Père. Eine Liebesbeziehung. Une relation d'amour. Diese Offenbarung, Cette révélation, es ist mein Gott. c'est mon Dieu. Es ist der Vater meines Geistes. C'est le Père de mon esprit. Und möchte mein Geist gebrauchen. Et il veut utiliser mon esprit. Und möchte seine Autorität in mein Geist reinmachen. Et il voudrait mettre son autorité dans mon esprit. Und du sollst aufhören, unsichere und Ängste zu haben. Et il faut que tu arrêtes d'avoir peur et d'être sans assurance. In der Gemeinde Jesus Et dans l'église de Jésus, sind viele Männer nicht an ihrem Platz, beaucoup d'hommes ne sont pas à leur place. weil sie die Offenbarung des Vaters nicht haben. Parce qu'ils n'ont pas cette révélation du Père. Es hat heute Mittag so mein Herz berührt. Et cet après-midi, ça a comme ça touché mon cœur. Sie wissen nicht, Ils ne savent pas diese Vater zu spüren, de sentir ce Père, diese Offenbarung zu haben. d'avoir cette relation. Ist mit mir. Lui est avec moi. Lui, mein Vater. mon Père. Wow, ich bin sein Kind. Wow, je suis son enfant. Ich bin ein Kind Gottes. Je suis un enfant de Dieu. Ich brauche keinen Titel. Je n'ai pas besoin de titre. Ich brauche keine Ehre. Je n'ai pas besoin d'honneur. Mein Vater. Mon Père Gib mir einen Titel. me donne un titre. Kind des Allerhöchsten. Enfant du plus haut, du plus haut. Ich bin Kind Gottes. Je suis enfant de Dieu. Und mein Geist Et mon esprit soll wachsen und stark werden. doit grandir et devenir fort. Ich spürte das Herz Gottes heute Mittag Cet après-midi, je sentais comme ça le cœur de Dieu für die Weisen, pour les orphelins. die wir diese Offenbarung des Vaters nicht haben. Ceux qui n'ont pas cette révélation du Père. Liebt sie. Il les aime. Liebt diese weise Kinder. Il aime ces orphelins. Aber möchte sie heilen. Mais il aimerait les guérir. Möchte ihnen die Offenbarung geben. Il aimerait leur donner la Des révélation Vaters. du Père. Ich möchte euch noch etwas Theologisches sagen. J'aimerais vous dire encore quelque chose de théologique. Viele Leute verstehen das nicht. Beaucoup de personnes ne comprennent pas. Es gibt für mich einen Unterschied, Pour moi, il y a une différence ob ich mit Jesus rede, quand je parle avec Jésus, ob ich mit dem Heiligen Geist rede quand je parle avec le Saint-Esprit oder als ich mit dem Vater rede. ou quand je parle avec le Père. Und ich merke auch, Et je remarque aussi dass ich manchmal den Heiligen Geist höre que j'entends parfois le Saint-Esprit und dass ich manchmal der Vater zu mir redet et que parfois le Père me parle und dass der Heilige Geist zu mir redet. ou que le Saint-Esprit me parle. Und es würde nicht allein mein Leben erfüllen, Mais ça ne remplirait pas ma vie wenn nur der Heilige Geist mit mir reden würde si seulement le Saint-Esprit me parlait oder nur Jesus mit ou mir redet. que Jésus me parlait. Es gibt Zeiten, Il y a des temps wo dieser Geist des Vaters où cet esprit du Père über mich kommt, vient sur moi, wo ich öfters ganz allein bin. où souvent je suis tout seul. Und da kommt dieser Vater. Et il y a ce Père qui vient. Und ich weiß, was es bedeutet, Vater, einen Vater zu haben. Et je sais ce que c'est d'avoir un Père. Ich kann das euch nicht erklären. Je ne peux pas vous l'expliquer. Du musst eine Offenbarung haben. Il faut que tu aies la révélation. Aber dieser Moment, wo du ganz allein bist Mais ce moment où tu es tout seul und du spürst diesen Vater, wie kommt. et tu sens ce Père qui vient Und erfüllt ganz neu deinen Geist et remplit ton esprit de façon tout nouveau mit dieser Salbung des Vaters. avec cette onction du Père. Wow, dann geht's dir gut. Alors tu vas bien. Dann geht's mir gut. Alors je vais bien. Und die Umstände Et les circonstances sind so unwichtig. ne sont plus importantes du tout. So unwichtig. Plus du tout importants. Der Vater Le Père ist da. est là. Heute Abend Ce soir, glaube ich, je crois, dass Gott diese Offenbarung des Vaters geben möchte. voudrait donner cette révélation du Père ce soir. Hier Ici, und alle Leute, et tout le monde, diese tausende Leute, ces milliers de personnes wie weise sind, qui sont orphelins, wie bei YouTube Zuschauer werden, qui regardent sur YouTube avec. soll bei dir zu Hause kommen. Chez toi, à la maison, ça va venir. Ich wünsche mir, Je souhaite, wenn du zu Hause sitzt, si tu es chez toi à la maison, dass dieser Vater que ce Père
in dein Haus reinkommt, qu'il rentre chez toi à la maison, dass dein ganzes Zimmer gefüllt ist mit dem Vater, que toute ta chambre soit remplie avec le Père, dass du im Geist baden kannst, que tu puisses baigner dans l'esprit des Vaters, du Père, des Vaters. du Père. Heute Abend Ce soir, habe ich einen Wunsch. j'ai un souhait, Und mein Wunsch et mon souhait, heute Abend, ce soir, dass du nur Verbarung bekommst. que tu reçoives cette révélation. Noch etwas ganz Wichtiges. Encore quelque chose d'important? Ich hätte gern, dass du wie kann ich das sagen, einen Vertrag machst. J'aimerais que ce soir, tu fasses un contrat d'adoption mit dem Vater. avec le Père. So wie sage ich, okay, heute, Comme si tu disais, OK, ce soir, ich habe es vielleicht noch nie gemacht, peut-être que j'ai jamais fait ça, ich will mich adoptieren lassen. je veux me laisser adopter. Von dir, Vater. De toi, Père. Ich möchte ein ausgewogener, weiser Christ werden. J'aimerais devenir un chrétien équilibré Wie Gott gebrauchen kann. que Dieu peut utiliser. Amen. Amen. Hast du Sehnsucht danach, Est-ce que tu as ce désir en toi diesen Vater kennenzulernen? d'apprendre à connaître ce Père? Der Heilige Geist kann dir die Offenbarung geben. Le Saint-Esprit peut te donner cette révélation. Und es wird wachsen. Et ça va grandir. Und es wird wachsen. Et ça va grandir. Du kannst über 80 sein. Tu peux avoir plus de 80 ans Und du bist 50 Jahre in eine Gemeinde gegangen. et ça fait 50 ans que tu vas dans une église. Du bist wunderbar ein treuer Christ. Tu es un chrétien fidèle, Aber du hast die Offenbarung nie richtig bekommen. mais tu n'as jamais vraiment reçu cette révélation. Und du bist viele Jahre, hast du dich benommen wie ein weißes Kind. Et maintenant, toutes ces années, tu t'es comporté comme un orphelin. Ich möchte, dass du, wenn du die Tür rausgehst heute Abend, J'aimerais que ce soir, quand tu sors la porte ici, dass es da ist. que ce soit là. Du bist kein weißes Kind. Tu n'es pas un orphelin, Du hast einen Vertrag. tu as un contrat. Du hast heute Abend einen Vertrag. Tu as ce soir un contrat. Ein Adoptionskind Gottes Vertrag. Un contrat d'adoption, enfant de Dieu. Amen. Amen. Ich möchte heute Abend das machen Ce soir, j'aimerais faire cela mit allen, die glauben. pour tous ceux qui croient. Vor allem, die sagen, ich will jeden Reflex vom weißen Kind wegmachen in meinem Leben. Je veux dans ma vie éliminer tout réflexe d'orphelin qu'il y a dans ma vie, je veux éliminer. Ich habe einen wunderbaren Vater. J'ai un Père merveilleux, Einen wunderbaren Vater. un Père merveilleux. Amen. Amen. Wenn ihr das wollt, steht davor auf. Si vous le voulez, levez-vous. Ich werde es einmal auf Deutsch machen Je vais une fois faire en allemand und dann werde ich es nochmal auf Französisch et machen. après je le fais en français, Für die, die Französisch verstehen. pour ceux qui parlent français. Ich möchte es kurz machen Je vais faire court, und spreche es einfach nach. répète simplement. Vater im Himmel, du bist mein Gott und du bist mein Vater. Und heute Abend möchte ich es proklamieren. Ich will diesen Adoptionsvertrag erfüllen. Mit dir. Du bist mein Vater. Und ich bin dein Kind. Und ich will dich persönlich mehr und mehr kennenlernen. Durch Jesus Christus. Amen. Père au ciel, Père au ciel, tu es mon Dieu. tu es mon Dieu, Tu es mon Père. tu es mon Père. Et ce soir, Et ce soir, je veux remplir le contrat d'adoption. je veux remplir le contrat d'adoption Maintenant, maintenant. je suis ton fils, Je suis ton fils, ta fille. ta fille. Je veux le proclamer dans le monde invisible. Je veux le proclamer dans le monde invisible. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Und jetzt Et maintenant,
Erheb gerade deine Hände Élève tes mains und empfange et reçois die Salbung des Vaters. l'onction du Père. Du bist Erbe Tu es héritier und es fängt jetzt an. et ça commence maintenant. Es wird fließen Ça va couler und Gott wird dich stark und stark gebrauchen. et Dieu va t'utiliser puissamment Jetzt. maintenant. Eine neue Beziehung Une nouvelle relation mit diesem Vater. avec ce Père. Ist Gott. Il est Dieu. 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 Und jetzt geschieht es. Maintenant, ça se passe. Und jetzt werden die Flüche zerbrochen. Les malédictions sont brisées. Sie sind zerbrochen. Ils sont brisés. Jetzt. Maintenant, Es geht weg. ça sort. Und niemand und nichts Et personne et rien und keine geistliche Kraft et aucune puissance spirituelle wird dich trennen können von diesem Vater. te séparera de ce Père. Hexerei, Sorcellerie, du kannst die Leute nicht mehr berühren. tu ne peux plus toucher les personnes. Sie sind Kinder des Allerhöchsten. Ce sont des enfants du Dieu très haut. Wow. Komm, atme es mal noch tief ein. Viens, inspire profondément. Lass es einfach rein. Laisse entrer en toi. Dieses Gefühl, weise zu sein, muss jetzt weggehen von dir. Ce sentiment d'être orphelin doit te quitter maintenant. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Weise Kind, werde frei. Orphelin, sois libre. Es geht weg von dir. Ça te quitte maintenant. Es geht alles weg von dir. Tout part de toi. Jede Unsicherheit geht weg von Toute dir. insécurité te quitte. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Jeder Schatten vom Weise geht weg von dir. Toute ombre de l'orphelin te quitte. Es geht weg von dir. Ça te quitte. Es geht jetzt weg. Ça te quitte maintenant. Vater, wenn jemand da ist von diesem religiösen Fluch von Maria, Et si quelqu'un est là avec cet esprit religieux de Marie, ich trenne dich davon. je te coupe de cela. Es geht weg in Jesu Namen. Ça part au nom de Jésus. Ich liebe die Mutter von Jesus, Maria. J'aime la mère de Jésus, Aber Marie. dieser religiöse Geist, Mais cet esprit religieux wie von Hexerei kommt, qui vient de la sorcellerie, der hat mit dir nichts zu tun. il n'a rien à voir avec elle. Der greift ganz besonders weise Kinder an. Surtout, il touche les orphelins, cet esprit. Jetzt bist du ein Kind des Allerhöchsten. Maintenant, tu es un enfant du Dieu très haut. Und der Schutz Gottes liegt über dir. Et la protection de Dieu est sur toi. Amen. Amen. Ich weiß nicht warum, aber atme es mal tief Je ein. ne sais pas encore pourquoi, mais inspire encore profondément. Ich sehe gerade, wie bei Leuten das Joch zerbrochen Je wird. vois que maintenant le joug est brisé maintenant. Das furchtbare Gefühl, weise zu sein, Ce sentiment terrible d'être orphelin, es geht weg von dir. ça te quitte. Du sollst frei sein. Tu dois être libre. Auch du zu Hause. Aussi toi, chez toi, à la maison, Sei frei. sois libre, Ganz frei. complètement libre. Vater, ich danke dir. Père, je te Ich remercie. danke dir, was du heute Abend hier gemacht hast. Seigneur, je te remercie ce que tu as fait ce soir ici Und was in den nächsten Tagen machen et wirst. ce que tu vas faire dans les soirées qui suivent. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux Und die Flüche sind zerbrochen. et les malédictions sont brisées. Gehen weg in Jesu Namen. Ils te quittent, ils partent au nom de Jésus. Amen. Amen. Komm, mach mal einen Applaus für uns. Applaudissez votre Dieu. Du bist so gut, so gut, so gut. Komm, wir nehmen einen Moment noch Platz. Reprenez place. Für die, die es nicht wissen, Pour ceux qui ne savent pas, wir werden ein Gebetsteam haben, nous avons un groupe de prière devant. sogar für die Franzosen. Aussi pour les Français devant là. Wie kann Deutsch Ceux verstehen? qui ne parlent pas allemand. Soll niemand vergessen werden, Personne ne doit être oublié. wenn es Menschen gibt S'il y a des personnes und sie spüren, et ils sentent
Da klebt noch etwas Il y a quelque chose qui colle von encore meiner Vergangenheit, de mon passé, von diesem weißen Kind, de cet orphelin wo ich drunter leiden. où je souffre de cela. Sie werden den Rest wegmachen. Ils vont enlever le reste. Sie werden es wegmachen, Ils doivent enlever le reste. dass du voll gesegnet nach Hause gehst. Que tu rentres chez toi béni 100%. Morgen Abend geht's weiter. Demain soir, ça continue. Ich möchte eine Chance noch geben heute Abend. J'aimerais ce soir encore vous donner la chance. Wenn er unsere Arbeit unterstützen möchte, Si vous voulez soutenir notre travail, wir werden die Körper vorbeigehen on lassen. fait passer les corbeilles. Mach es etwas rein. Opfer nicht wie ein weißes Kind. Maintenant, ne sacrifie pas quelque chose comme un orphelin. Mach es nicht aus Angst Ne fais pas ça maintenant avec de la peur oder aus Religiosität, ou par religiosité, sondern mach es in der Freiheit der Kinder Gottes. mais fais-le dans la liberté de l'enfant de Dieu. Und wenn du nichts hast, dann freu dich trotzdem. Et si tu n'as rien, bah réjouis-toi quand même. Gott braucht dein Geld nicht. Dieu n'a pas besoin de ton argent. Er braucht nur dein Herz. Il a besoin de ton cœur, Weil das ihm gehört, das ist alles okay. parce qu'il est à lui et c'est OK. Wir werden noch ein Lied hören. On va encore entendre un chant. Und während des zweiten Strophe lasst es vorbeigehen. Donc on va laisser passer les corbeilles pendant 2-3 strophes. Und dann werden die Beter nach vorne Et kommen. après les intercesseurs viennent devant. Ich wollte noch ganz kurz bekannt geben. Je veux encore faire une annonce. Februar En février, gehen wir nach Israel. on va en Israël. Wir waren dort der Prophetenschule On fait une école de prophètes. und gleichzeitig Befreiung Et on fait de la délivrance, und Offenbarung. de la révélation. Und es kommen da ganz tolle Sprecher mit. Il y a de super orateurs qui viennent. Wie früher man die bestellten, die Flugticket bestellt, hat man die Sicherheit, dass die Preise nicht mehr hochgehen. Donc plus tôt on commande les tickets, plus on a de l'assurance que les prix montent très haut. Pa. Pas. Okay. Aber bleiben wir gerade im Moment ganz still vom Heiligen Geist. Restez encore tout calme avec le Saint-Esprit maintenant. Es ist eine Frau hier, Il y a une femme qui est là. du bist herzkrank, Tu es malade du cœur. du hast Herzschmerzen, Tu as des douleurs de cœur. es geht dir gar nicht gut Tu vas pas bien du tout. und du machst dir sehr, sehr starke Sorgen Et tu te fais beaucoup de soucis wegen einem jungen Mann. à cause d'un jeune homme. Ich glaube, es ist dein Enkel, Je crois que c'est ton filleul, Petit-Fils. petit-fils. Und ich glaube, die sollst nachher vorkommen, Et je crois qu'après, il faut que tu viennes devant, die Sorge loswerden. lâcher les soucis. Dein Enkel wird zurückkommen, Ton petit-fils va revenir er wird geheilt werden et va être guéri. und du wirst frei werden Et tu vas être libre, von diesen Herzproblemen. libre de tes problèmes de cœur. Gott macht es Dieu le fait. heute Abend für dich. Il le fait ce soir pour toi. Es ist jemand da hier dahinter, du hast ein Zahnproblem, Il y a quelqu'un derrière là, tu as des problèmes de dents, auch mit Krone. aussi avec une couronne. Kann dein Vater auch Zähne reparieren? Est-ce que Dieu peut réparer les dents aussi? Ton père, il peut faire ça? Wenn du diese Glauben hast, Si tu as cette foi, komm nach vorne. viens devant. Gott möchte heute Abend ein Wunder tun mit deinen Zähnen. Dieu veut faire un miracle avec tes dents ce soir. Amen. Amen. Lass uns mal ein Lied singen. Chantons encore un chant ensemble. Lass die Körper vorbeigehen. On laisse passer les corbeilles. Und die Informationen könnt ihr am Büchertisch bekommen. Et vous pouvez aussi avoir des informations à la table des livres. Ihr könnt auch die CD vom Abend schon bekommen Vous pouvez aussi avoir le CD de la soirée und diese Prospekte von Israel. et ces prospectus d'Israël. Gott segne euch. Dieu vous bénisse. Name des Herrn. Ehre sei der Name des Herrn. Ehre sei der Name des Herrn. Sei der Name
ist in der Hand unseres Herrn. Er regiert die Erde mit Macht. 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 Das ganze ist in der Hand unseres Herrn. Das ganze ist in der Hand unseres Herrn. Er regiert die Erde mit Macht.
Toi